"Ma ra'aitu syai'an illa ra'aitu fihi rabban." Ndeq naraq saq seketeleq nu kecuali Allah. Sendeq senggitan gunung, gunung teleq laguq ndeq kesenggitan gunung, saq kesenggitan adalah saq ipin gunung. Segare andang ndeq kesenggitan segare, saq kesenggitan adalah saq ipin segare, saq piaq segare. Natiqan wa shamitan, saq jari guru tiang pelungguh niki araq due, saq ngeraos kance saq tedoq. Saq ngeraos adalah Al-Qur'an. Ie tesampeang siq ulama, ie tesampeang siq kiai, siq tuan guru, siq ustaz. Al-Qur'an. Kemudian saq tedoq adalah mati. Mati niki adalah ie tedoq, laguq ie guru tiang pelungguh. Arti saq inget, seolah-olah dengan mati nu masih jari guru, muni nie. Ha? Nanim side teleq aku telembah, lemaq side jam telembah. Nanim bokos aku lemaq side jam tebokos. Nanim pandiq aku lemaq side jam tepandiq. Nanim serioq aku tame jok kubur lemaq side masih jam tame jok kubur. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، اعطني محبتك ومعرفتك. Qala, betapa engkau pandang sekalian yang ada ini, sesungguhnya engkau pandang segala yang ada ini qaim dengan Allah. Pertama-tama, ngiring mengucapkan alhamdulillah, puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq masih ican tiang pelungguh kesehatan keafiatan, ican tiang pelungguh iman, Islam, tauhid, ma'rifat. Sehingga pada pagi hari, di tempat yang mulia, tiang pelungguh boleh hadir dalam rangka kita sama-sama bersilaturahmi. Sama-sama kita hadir dalam majelis ilmu, majelis yang mulia. Tidak ada majelis yang lebih mulia selain daripada majelis ilmu. Kita bicarakan ilmunya Allah sebagai bekal tiang pelungguh untuk taqarrub dan ta'abbud, untuk mendekatkan diri dan mengabdi kepada Allah. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada pagi hari ini tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat dan salam ngiring aturkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sama-sama kita mengucapkan salawat. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. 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 Alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan salawat yang senantiasa tiang pelungguh baca setiap hari, setiap saat, menjadi wasilah perantara penyampi tiang pelungguh kepada ma'rifatullah. Segala urusan tiang pelungguh, baik urusan dunia maupun akhirat, tican kemudahan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nanti pada hari kiamat, mudah-mudahan tiang pelungguh tican syafaat dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sampai jelo kelemaq jam detik niki, tiang pelungguh masih tican kesehatan, masih tican keafiatan, masih tican hidup, tican nikmat, bisa menerima nikmat dan bisa menikmati nikmat. Kehadiran tiang pelungguh oleh taoq saq mulia, majelis ilmu. Kita bicarakan yang mulia, ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk menghadap kepada Yang Maha Mulia, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satu bentuk menggunakan, memanfaatkan nikmat sehat, nikmat tenaga, nikmat umur, dan nikmat-nikmat yang lain. Alhamdulillah, berarti tiang pelungguh masih tican kesempatan. Amun tesehat, masih tican kesempatan siq Neneq. Tecemuh colok. Kesempatan napi, kesempatan taq beromboq. Napi yaq teromboq, aq teromboq ibadah. Aq teromboq bekal. Bekal oleh embe, bekal untuk kehidupan setelah kematian. Tiang pelungguh irup niki bedoen bates. Bedoen bates. Nah, laguq bates niki ndeq naraq wikan. Piran endah. Baraq misal, amun saq TKW, TKI bedoen kontrak 2 taun, ini 3 taun, ini 4 taun. Namun kontrak tiang pelungguh leq due niki ndeq naraq wikan. Piran jaq bis? Ibu, piran jaq bis? Wikan. Amun te makne mun te ndeq wikan, mangkin kontrak leq dunie niki piran jaq bis, piran jaq tutuq, mangkin tesiap-siap. Hah? Tesiap-siap. Pokokn siap-siap tetep jagaq diriq. Sopoq waktu dakaq jaq kenceng, seneng, sehat, buger. Ini kadang-kadang mendadak entan tepanggil. Nah, mendadak entan, ndeq badeq-badeq, nyengken demen begawean, nyengken demen bejoraq, nyengken demen ngelor. Muq tutuq kontrak, langsung malaikat maut dateng. Jauqan tiket, jauqan paspor. Wah tebooking, berangkat inaq muni. Nah, muq mbe ate laiq? Hah? Ate pelai, ndeq tao taq pelai. Hah? Nah, niki menunjukkan tiang pelungguh mangkin Masih tirup, masih tesehat, berarti masih dicatat kesempatan untuk nambah bekal untuk kehidupan setelah kematian. Niki wah entan tesiap. Sehingga dengan saq paling cerdas, paling pinter, bahasa Nabi. Al-kayyisu, saq paling pinter manusia, saq paling cerdas manusia, sai? S1 ndeq ma, S2 ndeq, S3 ndeq, sai? Ndeq naraq. Bahasa Nabi, "Man dana nafsahu," saq iniq tunduqan nafsu. "Wa amila lima ba'dal mauti," saq kedue adalah dengan saq beramal untuk kehidupan setelah kemati. Nah, berarti tiang pelungguh niki hadir niki adalah termasuk siap. Siap. Amun tak siap jaq piran-piran. Sehingga batur tiang saq baruq, batas niki ndeq teman taoq. Amun ah batas niki ndeq pilih dengan sehat, ndeq pilih dengan sakit, ndeq pilih dengan lueq kepeng, ndeq pilih dengan ndeq naraq kepeng, ndeq pilih dengan pengantenan, ndeq pilih dengan lain sai-sai. Nah, amun ah bis, amun ah batas niki jah selesai dateng, insya Allah. Nah, ya ampun mangkin tiang pelungguh tetap siap. Ista'idu bil maut. Adi tetap siap-siap mati. Nah, lebih-lebih dalam ilmu tarekat, ndeq sekedar daq lumbar ngaji, ndeq sekedar daq sembahyang, ndeq sekedar jaq baca Quran. Laguq tetap tiang pelungguh mbe-mbe taoq temelinggih nganjeng lampaq begawean atau momot, adin tetep atin tiang pelungguh niki menghadap Allah. Berbicara menghadap Allah, adin tetep inget jok Allah. Iya dengan siap kamolah nipu. Ha? Siq molah. Atau berwudu ndeq taq gupuh berwudu. Atau salin kereng ndeq taq salin kereng. Ha? Pokok dah tetep wah atin tiang pelungguh niki kembukaan inget jok Allah, ibadah wah aran. Ha? Apalagi saq nyangken ibadah awak. Muit sambilan atit niki tetep inget, iya saq mantepan malik. Ha? Nah, laguq mangkin waktu ndeq man araq. At sembahyang ndeq man, tetep sembahyang. Ha? Zohor ndeq man araq. Nah, piran saq mbe saq taoq, piran-piran. Nyegen kembe-mbe. Ha? Napi gawe momot begawean, atit niki tetep nadin saq inget jok Allah. Paham, Ibu? Taom keinget jok Neneq. Alhamdulillah. Mai ketua mai. Oleh one kelemaq nyeke mangkin mbe lueq ant inget jok Neneq kance lueq kepeng. Hah? Yang kepeng. Ah, berarti masih kebanyakan menghadap jok kepeng. Hah? Amun masih tetep menghadap jok kepeng, berarti ite sembah kepeng. Hah? Laeq dengan jahiliyah, Lata, Uzza, Manat, ye sin sembah. Ini miaq dengan batu, miaq dengan besi, miaq dengan emas, miaq dengan kurma, sin miaq ye sin sembah. No. Mangkin tepian tekepeng siq pemerintah. Ye siq sembah oleh atin. Yen. No. Melati pian tekalong, ye siq sembah kalong. Selama entame oleh atin dunia niki berarti ye wah siq sembah. Ha? Rue jaq andang Ka'bah kejap meleng baca Fatihah. Ha? Sosok ruen. Laguq kadang-kadang atin macam-macam nidok-nidok. Ha? Babar-abar rasa lain. Nanggaq rasa lain. Yen. Oh, ye gamaq non. Ye lalo seno. Kembe ndeq ye. Ya, buat mangkin tiang pelungguh teberajah. Ha? Berajah adeq lueqan inget kance, lueqan inget jok dunie. Lueqan inget jok Allah ketimbang jok dunie. Nah, mangkin teboyaq. Basen ulama, Betapa engkau pandang segala yang ada ini? Sesungguhnya engkau pandang segala yang ada ini qaim dengan Allah. Alam niki kena segala yang ada. Alam niki. Mbe aran alam, saq teparan alam niki adalah ma siwallah. Barang saq selain Allah ya alam. Manusia niki alam. Ha? Jadi bentuk alam niki lueq, manusia alam, lolong kayu alam, bangket alam, taletan alam, mobil alam, gunung alam, segala segara alam. Pokok selain si Allah ya teparan alam. Nah, mangkin alam niki ya lukisan Allah. Lukisan Allah. Gunung lukisan Allah, segara lukisan Allah. Wikan lukisan? Hah? Nah. Pokon kebon lukisan Allah, langit lukisan Allah, mbe saq araq dengan masyrik sampai maghrib niki lah termasuk lukisan Allah. Tiang pelungguh niki tetap menghadap lukisan. Nah, tetap menghadap lukisan. Pertama juluq, telu macem dengan saq serioq lukisan. Ha? Telu macem. Misal mangkin tiang contohan lukisan, gambar, lolong kayu, gunung, ha? Nimin dateng sopoq kelompok, nimin serioq lukisan niki bengaq. Masya Allah, solah, indah lukisan ni. Nah, girang bengaq, Ibu? Ha, berarti bengaq oleh lukisan. Laguq entah riki entah. Sekedar nimin serioq lukisan, mun bengaq, mun selesai. Selesai, enggaq nentah. Sekedar serioq, mun bengaq, yen. Nah, niki kelompok saq pertama. Kelompok saq kedue, araq dateng malik nimin serioq lukisan niki bengaq, taajub. Solah, indah lukisan ni. Laguq ndeq nentah derike, ndeq nentah saq bengaq doang, nentah saq serioq. Laguq napi ongkat, beketuan, sai miaq lukisan ni, muni. Hah? Sai miaq lukisan ni. Nah, enggaq nentah laguq. Dia mindah tebadaq, oh, ni ya miaq, muni. Enggaq nentah. Sekedar bengaq, mun taoq saq pil lukisan. Niki kelompok saq kedue. Nah, kemudian saq ketelu, malik dateng kelompok saq ketelu, nimin serioq lukisan niki bengaq. Nimin bengaq beketuan, sai miaq lukisan ni? Nie. Malik beketuan, mbe ye saq ni saq lukisan nu, uni. Mbe ye saq miaq nu, uni. Ndeq napi sekedar naq tebaraq aran doang. Pedas? Nah, niki saq paling mantap saq telu. Ni minah tebadaq aran, mu malik ketuanan, mbe ye, uni. Mai badaq-badaq temai, manun tande, noh, uni. Yen. Girang menun tambo ye, ndeq muah, wah. Nah. Ndeq semel, beketuan lalo, rejek lalo. Nah. Nah, iye masih alam niki adalah lukisan, gunung lukisan Allah, segara lukisan Allah, langit lukisan Allah, lolong kayu lukisan Allah, segala macam di alam niki termasuk lukisan Allah. Dengan saq serioq lukisan Allah niki masih tebagi jari telu. Pertama, ni minandang gunung sekedar bengaq, ih, kekanggas gunung tie kesolah, nu ni. Yen, kesolah, nu ni. Nah, sekedar bengaq isiq gunung saq solah. Niki saq pertama, niki saq lueqan. Ha? Adin 1000 paling-paling araq manusie baris saq lain. Nah, siwaq niki, 900 niki jaq, wah, iye, wah, cuma sekedar serioq lukisan, mun bengaq, harus enggaq nentahan. Ha? Sampun serioq Gunung Rinjani? Bengaq deh. Enggaq nentah laguq nggih. No. Sekedar bengaq segangga selalu. Nah, niki saq pertame. Nah, berarti saq pertame niki ie keluwean manusie baraq ie entan. Nah, nimin saq kedue mangkin kelompok saq kedue dateng seriwean segare, seriwean gunung, langit, mu beketuan. Nimin dah bengaq, entan segare saq galuh, nimin aparan gunung saq ganggas, kemudian langit saq ndaraq teken. Ie bengaq laloq. Mun beketuan sai miaq unin, tebak. Ha? Sai miaq, mun tebaran Allah saq miaq. Ha? Wah, ada beketuan barang nike. Cuma wah tao bejulu ndeq. Ha. Nah, laguq mangkin nimin tuah wikan, nimin tuah tao entan Allah saq miaq, enggaq nentah. Oh, Allah aran miaq unin. Ha? Enggaq nentah laguq. Nah, niki kelompok saq kedue. Ha? Sekedar tuah tao saq miaq. Cuma aran doang tebaran Allah unin. Ha? Nah, kemudian dateng kelompok saq ketelu. Nimin serius segare bengaq siq galuh. Mu beketuan sai miaq Allah. Mu mbi ye Allah. Nah, ie saq ketuanan malik. Melet tao saq aran Allah no. No. Ha? Nah, kebanyakan manusie niki ie ndeqman tao. Coba silaq, maiq ketuan. Sai neneq? Sai piaq segare? Sai piaq langit? Sai piaq gunung? Mbe Allah? No. Kan bingung karingan. Mari agang menggangga melaun. No. Nah, saq ketelu niki jaraq sekecet. Araq sekecet saq naoq. Saq biase tao niki adalah namen. Ha? Sekedar temuni kene saq piaq gunung Allah, saq piaq segare Allah, saq piaq langit Allah, saq piaq alam niki Allah. Cuma sekedar name. Laguq ndeq teman dait saq ipin name. Yen. No. Saq ipin name nu ndeq teman dait. Nah, amun temasih sekedar name doang, berarti ni minti ibadah ite sembah name. No, nah, ni jaq dalem lain ni jaq. No, coba. Coba silaq. Demi itu haraq tao aran namen, merase tebangge. Wah, penuh tuah ilmu ente. Sekedar namen doang. Ha? Laguq ndeq teman kenal saq ipin name. Sedangkan dalam kaedah, al-ismu yadullu alal musamma. Name niki menunjukkan araq saq ipin name. Menunjukkan kepada yang punya nama. Pedas? Nah, baik ketua. Sai aran presiden? Hah? Jokowi. Ah, Jokowi aran deh. No. Wah, bedait. Pokokne mun ndeqman bedait, ndeqman demen. Yau. Ketuan ambil diri. Pokokne mun dah kenal name laguq ndeqman bedait, ndeqman demen. Nah, ndeqman colok, ndeqman cinte. Amun ndeqman bedait. Amun masih namen doang jaq tekenal. Ha? Nah, ie ampun, manusie kebanyakan sekenal namen niki berarti ie ndeqman demen. Ha? Baik ketua. Tao meru martabak? Martabak. Ha? No. Ha? No. Mangkin naq ketua. Ande maq sebut oleh kelemaq nyekebian martabak ini maq besuh. Ha? Berarti namen doang. Ibu. Ibu. Ande merariq kance name ndah milim. Milim tindoq kance name doang. Milim pengantin kance name doang. Sai pin name no atau mau no. Amun name doang masih no. Iye wah mangkin bayang-bayangan julu contoh-contoh. Hah? Hah? No. Amun masih mau name doang, man mau sai pin name. Jadi ini nikmat. Hah? Ibu. Gilam zikir. Napi yang dizikir? La ilaha illallah. Apa yang ngesir? No. Masih sekedar la ilaha illallah, ngucap-ngucap name, inget-inget name. Laguq ndeqman beret sai pin name, insyaallah ndeqman nikmat. Hah? Mangkin tiang pelungguh te. Pelungguh te, ha? Ibu. Pelungguh te mangkin. Amun sekedar name doang. Terus merariq kance name. Ini mah nikmat. Amun tindoq kance name ini jaq maiq. Nah, iye mangkin niki adalah lukisan Allah niki, adeq saq betul-betul bengaq dengan lukisan, adeq saq tao ipin lukisan, adeq saq betul-betul tiang pelungguh niki bedait kance lukisan saq ngelukis. Pedas? Ah, bingung aja dulu. Jadi alam niki, ndih. Alam niki adalah lukisan Allah. Nah, iye ampun mangkin, kadi Nabi basen baru, sesungguhnya engkau pandang segala yang ada ini dengan Allah. Iye araq isiq Allah siq naraq. Araq isin Allah. Saq araqan adalah Allah. Nah, saq araqan isiq Allah niki iye jaq tepandang. Nah, pandangan niki telu. Ini pandangan rahmat, ini pandangan iktibar, ini pandangan tafakkur. Entan tesuruq juluq mangkin tiang pelungguh niki pandangan tafakkur. Merenung. Ha? Nah, saq kebanyakan manusie niki adalah kadu pandangan nafsu syahwat. Kadu pandangan nafsu syahwat. Amun manusie kadu pandangan nafsu syahwat, napi jaq teseriuq amun solah pasti melet. Hah? Amun nah melet pasti nelor. Andin misal mangkin nimin teseriuq mobil solah, lauq pandang seriuq siq nafsu syahwat, pasti oleh getaran batin tiang pelungguh niki pasti teberangen. Hah? Pasti temelet. Ie kembeq lantaran ite memandang siq nafsu syahwat. Ie aran memandang siq nafsu. Segale macem saq tepandang siq nafsu niki pasti menimbulkan keinginan. Segale macem saq tepandang siq pandangan syahwat pasti dateng timbul nafsu birahi. Hah? Dengan mame amun seriuq dengan nine siq nafsu syahwat, pasti bergetar batin. Dengan nine amun pandang artis saq solah dengan mame saq solah pasti bergetar batin. Pasti bebadiq-badiq. Badiq ke amun tie jaq. Badiq ke jaq amun tie. Terus banding-bandingan semamaq kance artis. Araq kembeq banding-bandingan semamaq kance artis. Semamaq pungguq regang artis nu adalah ntuntaik mobil. Dini banding-bandingan ibu. Hah? Pokon, ie ampun mangkin tiang pelungguh niki adalah nding kanggo tesuruq siq agame, adeq saq ndeq temandang siq nafsu syahwat. Napi siq temandang? Saq pertame lah memandang lewat tapakur. Napi jaq serioq niki adalah en solah, en lengi, en maiq, en maiq ni harus tiang pelungguh niki tapakur merenung. Nah, tatkala merenung niki pasti adalah kembali kepada Allah. Sehingga baris amun tafakur baru tazakkur. Saq pertama tafakur. Andang segara tafakur, aiq temerenung. Andang segunung, andang tegunung adiq tafakur, merenung. Anding te, napi jaq andang langit tiap tiang pelungguh niki setiap mandang harus mandang dengan tafakur. Yang pun manik neneq, wa huwallazi maddal ardo. Allah memanjangkan bumi, melapangkan bumi. Wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara. Kemudian di atas bumi niki, ie tetuluq gunung-gunung kance kukuq-kukuq, sungai-sungai. Nah, napi tujuan tiang pelungguh niki adiq seini merenung? Ha? Nimin bumi niki tepias neneq, muq telepas gunung, araq ngelek kukuq sebagai perenungan. Nikilah memandang secara tapakur. Kemudian Allah yughsyil laila wan nahar. Malam tutup ke jelo. Nimin dateng ke malam, telang ke jelo. Nimin dateng ke jelo, telang ke malam. Ha? Bersilih berganti. Baik ketua. Ibu, pire ke jelo, pire ke lueq ke jelo? Pire lueq jelo? Sekeq. Napi aran? Hah? Pire ke lueq? Sekeq. Kemudian saq sekeq nu pire? Hah? Saq sekeq nu pire? Jelo nu araq sekeq. Saq sekeq nu pire ke lueq? Pituq. Pituq nu ie aran. Mbe aran saq pituq nu? Had. Hah? Ahad, Senen, Selase, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu. Ie ke jelo. Hah? Jelo. Malam pire? Hah? Malam pituq aran. Laguq araq sekeq. Malam nu araq sekeq. Hah? Cume aran araq pituq. Jelo araq sekeq, aran araq pituq. Aran araq pituq. Hah? Hah? Pituq aran. Laguq araq sekeq. Sebenar ke malam nu ie ndeq naraq. Hah? Ke jelo masih ndeq naraq. Hah? Ini ke jelo nu ke malam. Ini ke malam nu ke jelo. Mangkin amun teboyaq ke malam uleq ke jelo niki, ie araq. Wikan. Dagang ke jelo ie araq ke malam. Saq ke malam niki peteng kene, yen. Nah, ke malam niki arti gelap, peteng. Laguq ke jelo niki ie araq peteng. Wikan beleq. Beleq. Wikan te. Nah, beleq. Tame dalem bale. Muq impet. Araq ke jelo di dalem beleq no. Kepeteng. Berarti ke malam. Hah? Ah, ya ampun. Cume aran araq pituq. Pituq aran. Ahad. Sangkan aran Ahad. Napi arti Ahad? Sekeq. Mangkin merenung. Merenung dengan aran. Jalan tapakur. Ahad arti sekeq. Hah? Ie kemian pun paran Ahad. Sehingga Ahad arti sekeq. Oleh alam, sendeqman araq langit, ndeqman araq karan jangkong, sintung ndeqman araq, jabon peneguq ndeqman araq, kelane sisiq ndeqman araq, Lombok ndeqman araq, Jakarta ndeqman araq, Malaysia ndeqman araq, langit ndeqman araq, toaq atasan siq langit ndeqman araq, surge nerake ndeqman, dunie akhirat ndeqman, ie kosong. Mesaq-mesaq. Sai mesaq-mesaq? Ape kene mesaq-mesaq? Sekeq. Napi sekeq baruq aran jelo no? Ahad. Ahad arti sekeq. Laeq Neneq manik, "Kuntu kanzan makhfiyan." Aku nu adalah perbendaraan yang sunyi, ndeq naraq kanceng mesaq-mesaq. Manusie ndeqman araq, makhluk ndeqman araq, malaikat ndeqman araq, mesaq-mesaq. Ahbabtu an u'rafa, aku mele tekenal. Melet adeq saq tetaoq, laguq saq naoq ndeqman araq. An boyaq malaikat saq naoq, malaikat ndeqman tepiaq. An boyaq manusie adeq saq taoq Neneq, manusie ndeqman tepiaq. Akhir Neneq mesaq-mesaq. Nah, mesaq-mesaq ni aran sekeq, sekeq ni aran ahad. Ah, pedas? No. Nah, ni mindah baraq niki, "Fakhalaqtul khalqa an u'rafa." Muq siq piaq makhluk adeq saq tetaoq, adeq saq tekenal. Nah, ie ampun miaq Neneq Nur Muhammad. Ah, tetesan dengan nur Allah. Nah, nur ie paling juluq naraq. Ni mino araq nur, berarti due. Berarti due. Ni mino araq nur, saling serep, saling serep, saling serep, saling serioqan, saling pedasan, muni ne nur, "Asyhadu an la ilaha illallah." Kemudian Allah bejawab, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nah, ie taoqn tokol due kalimat syahadat, saling saksian. Nur saksian Allah, Allah saksian nur. Laguq nur niki Nur Muhammad. Ni min wah niki araq due. Nah, ie ampun dateng Isnain, Senen. Dateng Senen. Napi ti Senen? Asal kalimat isnaini. Laguq tersingkat jadi Senen. Ha? Senen. Senen artin due, asal isnani due. Girang wah de sekolah ibtidaiyah laeq? Isnani due. Nah, due sampe oleq aras taoqn betulis Allah Muhammad. Araq due. Ha? Nabi Adam ndeqman araq, wah betulis leq lawang surge, Allah Muhammad. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, ie aran Senen. Ie ampun Nabi telahirang leq jelo Senen, sengaq ie nomor due. Hah? No. Lahir jelo Senen. Sengaq Nabi adalah nomor due. Neneq saq pertame. Laguq Neneq ndeq araq tepiaq. Ndeq dengan piaq. Ha? Jari, qiyamuhu binafsihi. Ndaq beketuan, sai piaq Neneq, ah, unin. Ndaq kene meno. Ha? Ha. Sehingga dipun makhluk. Nah, ni min wah dateng aparan nur, jari due. Nah, lengan nur niki saq pertame adalah makhluk sebagai manusie adalah Nabi Adam. Berarti Nabi Adam niki sugul lengan Nur Muhammad. Ie lengan sugul Nur Muhammad. Lengan sugul. Laguq bedoe proses beratur tiang saq uiq. Ha? Napi proses? Tanaq kerepuk tecampuran kance aiq, ni min wah becampur kance aiq, baraq luh-luh, ha? Baraq tepung, baraq nyanyat. Nah, ie ampun aran tin. Ni min tin niki adalah tanaq saq becampur kance aiq, ie aran nyanyat, nyanyat bideng. Ha? Nah, ni min wah nyanyat bideng niki, ie aran hamain. Ni min wah jari hamain, ngoneq-ngoneq gerun. Muq bideng tanaq niki, ie ampun teparan solsol. Solsol niki tanaq malit. Tanaq malit bideng. Ha? Nah, berembe proses batur tiang sawi bahwa kenyengken saq jari lumpur tanaq becampur kance aiq 40 taun. Ha, ni minah 40 taun berubah jari tanaq lumpur bideng, nyanyat bideng, ie aran paran hamain 40 taun jari nyanyat bideng. Ni minah gero jari tanaq malit kengoneq 40 taun. Nah, ie ampun ni minah jari mangkin jari manusie, ie ampun tiupan roh. 40 taun jari nyanyat biase, 40 taun jari nyanyat bideng, 40 taun jari tanaq liat, tanaq malit. Nah, ie ampun piaq jari manusie, jari Nabi Adam. Amun tiang pelungguh niki beratur tiang sawi adalah manusie asal mani, kemudian mani jari daraq, daraq jari daging. Jari mani 40 jelo, jari daraq 40 jelo, jari daging 40 jelo, amun tepiaqan potongan. Ni minah jari potongan, mun tetiupan nyawe. Ie masihan Nabi Adam, 40 taun jari nyanyat biase, 40 taun jari aparan nyanyat bideng, 40 taun jari tanaq malit. Ie ampun tepotong, tepun tamaqan nyawe. No. Jadi 120 taun. Nah, amun tiang pelungguh niki 120 jelo. Pedas. Wah didap ibu. No. Wah dindang. Ni minah mulai kembung sekediq. Nah, niki proses. Ni min tame campur mani. Nine kance mame tut simpen oleq rahim 40 jelo. Ni min 40 jelo, ie ampun jari daraq 40 jelo. Ni minah jari 40 jelo, ie ampun berubah jari daging, segumpal daging. Sekecet. Nah, 40 jelo, nah, ie ampun 120 jelo. Ie ampun ni minah jari potongan, tiupan nyawe, ni minah tiupan nyawe, ie ampun mele ninjal-ninjal. Yen, girang ninjal-ninjal. No. Nah, niki proses jari Nabi Adam. Ni min jari Nabi Adam, berarti telu. Allah, Muhammad, Adam. No, ie ampun aran Selase. Ha, Selase. Ape arti Selase? Sulasa. Telu kene. Ha? Sulasa, bahasa Arab. Ha? Salasatun. Wikan salasatun. Ha, ndeq dapatun. Salasatun. Ha, telu kene, berarti telu wah. No. Muhammad mesaq-mesaq. Ha, aparan Allah mesaq-mesaq. Ni min araq Nur Muhammad due. Ha, ni min araq Adam telu. Nah, ie ampun jelo Selase jarin. Nah, baru jok Rebo. Nah, ni arti ngaji Rebo. Ha, baru Rebo. Napi arti Rebo? Arbia. Empat kene Rebo, arbaatun. Ha, arbaatun. Nah, laguq oleq bahasa Arab, arbia unin. Amun bahasa tiang pelungguh niki Rebo, empat kene. Nah, ie ampun araq sempurne manusie nu amun araq empat. No. Ha? Amun araq empat. Biase empat. Nah, saq empat nu adalah awak, ati, roh, ape? Rahasie, rahasie. Nu empat nu jari. Nah, jadi ya terusan mah. Nah, nentang. Ketungkulan siq jelo yang. Nah, baru memandang dengan tapakur. Jadi memandang tapakur itu adalah tiang pelungguh merenung kene. Napi jaq teserioq oleh alam niki nenten ya, sampunan tiang pelungguh niki jaq serioqan siq nafsu. Serioqan siq nafsu birahi, hawa nafsu. Laguq mangkin teserioqan isiq paling kurang tapakur. Hah? Tapakur. Nah, neme tuah tapakur, napi jari alat, baru tazakur. Neme tuah tapakur, Baruq pindah proses tiang pelungguh tapakur niki pindah jok tazakkur. Ha? Tazakkur niki lueq-lueq inget. Ha? Lueq-lueq inget. Sambil saq merenung, sambil saq inget. Wikan merenung, Ibu? Ha? Momot ngindeng kenen. Ngindeng. Indeng kekuasaan Allah. Andan tegunung indeng kekuasaan Allah. Berat sekadi basen ulama, "Ma ra'aitu syai'an illa ra'aitu fihi rabban." Ndeq naraq saq seketeleq nu kecuali Allah. Sendeq senggitan gunung. Gunung teleq laguq ndeq kesenggitan gunung. Saq kesenggitan adalah saq ipin gunung. Segare andang ndeq kesenggitan segare, saq kesenggitan adalah saq ipin segare, saq piaq segare. Ie ampun mangkin tiang pelungguh dalam menurut ulama, napi basen, "Ru'yatul khalqi tuzakkirul khaliq." Memandang, melihat makhluk itu, tiang pelungguh niki adeq seinget kepada yang membuat makhluk. Amun teserioq makhluk, diriq pedasan makhluk kendoan. Laguq adeq seinget jok saq ipin makhluk. Adeq teserioq manusie, diriq pedasan potongan manusie. Napi jaq pedasan? Jaq pedasan adalah inget jok saq piaq manusie. Sai piaq manusie? Allah. Inget jok Allah. Nah, laguq manusie, tiang pelungguh niki kebanyakan amun teserioq manusie, pasti pertame juluq saq perhatian adalah potongan. Yen? Potongan. Amun teserioq manusie potongan niki, due kemungkinan terjadi. Setiap mangkin manusie serioq paden manusie, amun serioq potongan, pasti due kemungkinan saq terjadi oleh batin. Andin solah, pasti kelebet. Yen? Andin lenge, pasti tenyer. Hah? Ini meno? Ini. Muq tain mate lueq, muq elor lepeh, mandi ndiq nuah, bulun kusut. Amun ndaq ie perhatian pasti menyer. Hah? Ande misal mangkin perhatian manusie siq ganteng, siq inges, siq moneh, pasti kelebet. Jero mati, jero mati. Hah? Nah, berarti niki ie mandang siq nafsu. Mandang siq nafsu. Amun sekedar ie tanda mandang, berarti side-ide pandangan. Side-ide penyerioq. Mangkin setiap tiang pelungguh niki tan tesuruq setiap mandang adeq saq kene bahwa pemandangan niki kembali kepada Allah. Ibu, amun tenyerioq, dendeq pedasan laloq, napi saq teserioq no? Adeq engkah kesengketan saq teserioq, laguq niki beng sengket, ndeq kasugulan. Hah? Cume enggaq nah mangkin. Amun tenyerioq sai juaq, hah? Dendeq pedasan potongan doang. Hah? Amun pedasan potongan doang, kadang-kadang iniq sugul balas ucapan. Hah? Yen? No. Semarang liwat. Pokok lain potongan, pasti tuah ucap. Yen? Girang kan dait-dait menu masih dengan nine. Dengan nine ke. Hah? Semarang liwat dengan sali rue, pas ucap we terus no. Hah? Mu beketuan saq tebadaq no, ndeqman paham, sinti juk. Wah. No, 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 no. Ie toq lengin te. Amun teperhatian penampilan potongan no, ha? Coba silaq. Ande maq melinggih leq seri rorong, Ibu. Melinggih seri rorong. Kancem due, telu, empat. Ai naraq dengan liwat. Misal saq liwat niki misal gangkas, pasti mengucap, "Lah, penggale." Ndeq nini saq tedoq-tedoq. Baris ni minah bateng malik araq lain saq liwat no. Ha? Lain liwat. Payah. Malik ni ampas doang. Malik dateng liwat nu, mokoh ngekoh nu, bantelan neri. Ie araq doan ucapan nu. Nah, ie toq lengi namun pedasan potongan. Nah, ie ampun dalam agama tiang pelungguh niki sampunan pedasan potongan. Tebengaq siq kekuasaan Allah. Segale makhluk niki adalah ie kekuasaan Allah. Ie ampun manik nini, "Rabbana ma khalaqta hadza batila." Ya Tuhan kami, dinaraq saq ciptaan pelungguh niki sie-sie. Likulli syai'in maziyah. Segala sesuatu niki pasti araq keistimewaan. Sampunan taq remehan ciptaan Allah, Ibu. Sampunan taq hinaq ciptaan Allah. Sehingga setiap saq tepiaq siq niki ie bedoe kelebihan. Cuma pandangan mata, pandangan batin, angen perasaan tiang mungkin niki saq ie kurang. Laguq dinaraq istilah neneq nu amiaq sie-sie. Ha? Pasti naraq manfaat. Ha? Napi jaq mangkin barang beleq, barang kodeq. Neneq piaq berangkaq, ie araq manfaat nu leq ie. Ie araq manfaat nu leq ite. Ha? Cuma tiang pelungguh niki salaq sangke. Angkembe piaq berangkaq ngakuq-ngakuq. Ie araq manfaat pas siq ikemben. Sehingga makhluk saq aran berangkaq niki adalah ie jagaq tiang pelungguh niki adeq sandi di tidem laloq. Ha? Ha? Adeq sai di ngase kemalem tahajud, mane-mane zikir, bace Quran. Cuma tiang pelungguh niki saq paran lengi. Sehingga dinaraq saq tepiaq siq neneq niki lengi. Beratur tiang saq julu, lolong kayuq niki bedoe manfaat. Ha? Adeq saq subur, adeq saq mel. Yang dalam ilmu tasawuf, ndeq kanggo peleng lolong kayuq amun ndeq naraq hajat. Ndeq kanggo polak lolong kayuq amun ndeq naraq hajat, ndeq naraq perlu. Ha? Namun ndeq perlu ndeq jari masalah. Sehingga lolong kayuq niki ie irup. Tiang pelungguh niki masih irup. Pade berhak tirup. Nie mele nirup, tiang pelungguh niki masih tirup. Ha? Jari amun lolong kayuq leq langge ape, ndeq kanggo peleng-peleng. Sehingga semeton. Lolong kayuq niki semeton. Ha? Nah, amun nganggo lowong, dendeq peleng. Ha? Sampe lina leq sampe. Amun ndeq naraq perlu, namun naraq perlu jaq kanggo tepeleng. Ha? Sehingga segalapuan makhluk niki adalah semeton. Tedes semeton, berangkaq semeton, keningu semeton, gutu semeton. No. Ha? Empaq masih semeton, sampi semeton, bembeq semeton, ndeq kanggo tempuk sembarang taoq. Ndeq kanggo temateq sembarang care. Amun ndeq naraq hajat. Ha? Sehingga laeq oleh alam arwah niki tetep semeton siq neneq. Tuh. Ie kemben. Sehingga selapuqan niki adalah asalnya nur. Berarti semeton. Tuh. Sopoq amaq. Tuh. Hah? Nah, ie buat mangkin niki ya betul-betul paham. Ha? Nah, jari pandangan tafakur niki lah tambangan merenung. Ni mindah merenung, baru tazakkur. Tazakkur niki adalah berzikir. Mbe kene berzikir? Ni mindah merenung, bengaq dengan ciptaan Allah, bengaq dengan Allah saq miaq makhluk niki, miaq alam niki, baru teberzikir, subhanallah. Pedas? Baik berzikir dengan ucapan, berzikir dengan lidah, atau dengan hati, dengan rasa. Nah, jadi niki adalah ie care tafakuh. Kemudian memandang dengan rahmat, baru memandang dengan tafakur, merenung, kemudian dengan tazakkur, berzikir atau ingat. Nah, saq kedue adalah memandang dengan rahmah. Memandang dengan periak. Setiap saq teserioq niki adeq naraq perasaan tiang pelungguh niki kasih sayang. Periak. Nah, pade te manusie saq tesaling serioq araq pemandangan rahmah kasih sayang. Uleq makhluk saq lain saq teserioq adeq kasih sayang. Pedas. Manuk teserioq kasih sayang. Hah? Dakaq-dakaq jaq nae uleq sangkok, dendeq empuk, kasih sayang. Hah? Aran jaq ni dengan ndeq bedoe akal. Hah? Ndeq bedoe akal. Pokok noh taek-taek no, taek nae doang. Periak no, dendeq empuk. Hah? Sekedar mengkeroh seno. Nah, dendeq nae semeton te dikene. Hah? Dendeq nae semeton. Lelah te. Piso. Hah? Girang meno? Periak. Girang pandangan rahmat. Beng mangan. Sengaq rahmat niki turun araq 100 kelueq rahmat Allah, laguq araq sekeq turun. Lemaq uleq akhirat 99 ie saq araq. Mangkin araq sekeq turun. Ie saq tekerumpun, ie saq tebagi siq tiang pelungguh niki siq manusie kance makhluk saq lain. Araq sekeq rahmat. Coba. Mbe ruen buktin? Saq sekeq rahmat niki, ie siq tekerimpun siq selapuqan makhluk, ime manusie, ime binatang, ime kemanukan, makhluk saq lain, ie araq rase kasih sayang. Hah? Ibu, bedoe ente manuk? Wah nganak. Perhatian. Amun manuk niki nganak kocet, dendeq gemper-gemper. Hah? Dendeq jaq macem-maceman. Bas ngelawan inaq, bares. Hah? Pasti ngelawan inaq. Ie kembeq nyampu ngelawan inaq? Niki inaq niki ie araq rahmatan tipaq anak, kasih tipaq anak. Periak tipaq anak. Ndeq kanggo teganggu anak. Manuk. Hah? Manuk doang iniq kasihan tipaq anak. Padahal akal ndeq naraq, sekolah ndeq nuah. Iniq kasihan tipaq anak, ya rahmat no. Apalagi mangkin tiang pelungguh jari manusie, no. Segerah tadi periak uleq bijen tu. Yen. No. Angkaq kebanyakan manusie kadang-kadang saq kalah siq manuk. Kalah siq manuk siq kalah. No. Manuk doang ni min telaiq doang sekediq anak gemper ninen. Yen. No. Siq kasih sayang. Baik lewat keadaan, lewat malem saq bejage. Niman ngase manusie manuk wah saq entun. Yen. No. Manusie masih engkerok, besuh laloq nubian jam 3 kaq kandoq manuk tolang doang kemariqan. Nimin niman subuh wah turun manuk. Kance anak, kocet-kocet no. No. Hah? Berarti kalah siq manuk. Ye. Kalah siq manuk. Manuk aruan jigah. Sementara manusie masih engkerok. Nah, niki kembali jok ke pandangan rahmat. Napi yaq teserioq tiang pelungguh niki harus memandang dengan rahmat, kasih sayang. Ime uleq manusie, ime uleq binatang, ime uleq kemanukan, ime uleq makhluk saq lain. Hah? Sampi bedoe anak, masih kocet baruq naraq, kasihan uleq anak ndeq mele genjah. Hah? Ndeq mele genjah siq sampi, inen sampi anak, Ye kasihan masih die araq rahmat tu. Pokok segale makhluk niki amun masih araq aparan araq nyawen pasti kasihan. Nah, ye ampun mangkin tiang pelungguh jari manusie saq bedoe akal, bedoe nafsu, bedoe pikiran, bedoe segale macem kesempurnaan kejadian tiang pelungguh jari manusie. Nah, ye lebih-lebih tiang pelungguh niki memandang secara rahmat, memandang dengan rahmat, pandangan kasih sayang. Ibu. Ibu. Bedoe bije? Araq semamaq dah. Pandangan kasih sayang. Insya Allah. Amun pandangan kasih sayang, insya Allah tesayang ke si neneq. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Kasihanilah apa yang ada di bumi, niscaya akan dikasihi oleh yang di langit. Malaikat seneng, malaikat bedoe, doean tiang pelungguh niki saq araq kasih sayang tipaq makhluk saq lain. Pedas? Nah, niki adalah kasih sayang, pandangan dengan rahmat. Saq ketelu pandangan iktibar. Mandang nikilah sebagai pelajaran tipaq tiang pelungguh. Napi jaq teserioq mangkin tiang siq tiang pelungguh niki adalah mengambil pelajaran. Hah? Mengambil pelajaran. Serioq dengan telembah jok kubur mati, ngambil pelajaran. Hah? Ye wah jari gurun, ye wah tao tengaji. Sehingga amun tengaji oleh dengan mati, ini tinget mati. Amun tengaji oleh tuan guru, tao beramal. Ha? Sehingga tao beguru ni araq due base Nabi. No, natiqan wa samitan. Saq jari guru tiang pelungguh niki araq due. Saq ngeraos kance saq tedoq. Saq ngeraos adalah Al-Quran. Ye tesampean siq ulama, ye tesampean siq kiai, siq tuan guru, siq ustaz. Al-Quran. Kemudian saq tedoq adalah mati. Mati niki adalah ie tedoq, laguq ie guru tiang pelungguh. Amun tenyerioq mangkin ade saq penyerioq niki sebagai pelajaran. Jadi sampunan teserioq dengan mati sekedar demen telembah doang ruen. Ih, kasap die jauh ni. Kasap pelai jamaq nu ni. Ye. No, bengaq-bengaq satu pelai a. No. Ade saq inget. Seolah-olah dengan mati nu masih jari guru, muni nie. Ha? Nanim side teleq aku telembah, lemaq side am telembah. Nanim bokos aku lemaq side jam tebokos. Nanim pandi aku lemaq side jam tepandi. Nanim serioq aku tame jok kubur lemaq side masih jam tame jok kubur. Nah, ye ampun mangkin tiang pelungguh niki, napi jaq teserioq niki sebagai iktibar, menjadi pelajaran. Termasuk awak tiang pelungguh niki jari guru. Ha? Jari guru. Laeq nyeken saq masih dare selapuq kenceng. Yen. Selapuq bideng, bulun tebideng, alis tebideng, bulu mate bideng, awak kenceng. Mangkin imnah umur 60 selapuq kendur. Ie jari guru. Ha? Jari sampunan taq serioqang leq Meke doang. Nemin teleq leq Meke, ie betengaji leq Meke temesaq. Nemin teleq muen. Laeq siq kenceng mue seni. Nani jaq kendur, lenyor. Ha? Yen, no. Penyerioq laeq. Wah, jelas. Terang, no. Mangkin liwat leq julun dan din tandaq. Nah, sehingga ndeq tuah sadarin tiang pelungguh te. Ie pastin dateng. Laeq nyeken saq masih dare ibu. Beketuan inaq te. Napi basen ibu te, pelungguh te. Anak, tamaqang ke benang leq jauq, loang jaum mun. Ye unin. Siq tamaqan benang leq loang jaum. Mah inaq mah unin. Ndaraq ngoneq, ndaraq ngoneq, dateng tipaq pelungguh te. Ha? Engkah teserioq, siq suruq bijen te. No. Selung-selung dateng. Nyangken saq bedereq kance ibu laeq. Side masih dare. Bediri melinggih. Selung-selung nguni inaq, apa uni inaq? Liwat julu anak, betelosor sakit jengku. Nah, iya udin, iya. No. Nah, mangkin pelungguh dait selung-selung dateng di tuah kuih. Ha, di tuah undang. Ha, nemen tokol melinggih kance bijin, tiwah undin. No. Tiwah julu anak. Kebetelosor sakit jengku kuni. Yen. No. Angkat tepeguru leq awak temesaq. Iya wah jadi guru mangkin awak tiang pelungguh niki. Ha? Berarti tiang saq julu. Amun wah uban bertabur, uban di kepala sudah bertabur, banyak yang bertabur. Pandangan mata sudah kabur. Gigi sudah banyak yang gugur. Ha? Kulit sudah kayak lumpur. Makanan hanya bubur. Pertanda sudah dekat kubur. Iya, mangkin ngaji leq awak temesaq. Ha? No, ndeq wah ngaji leq awak mesaq lasing. Sing peras-perasan ni minar rul kelap-kelap sing sumpel. Ha? Ade saq ngaji. Iya, apa tini sadar. Oh, meni araq ruen, ya rapat, araq mbak Jepun. Wah, uni seno. Ha? No. Dong ini tigat. No. Ini tepacu, nampak ngaji, pacu berjamaah, pacu sembahyang. Pedas. Ha, niki wae entah.